Lau ʻaki ʻe he motuʻa puaka. Tuku ange ʻe ia e tala, talangata ia ʻe ia ʻo fai ki tuʻa, ʻo hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua. Liufusia ʻe moʻui, pea ʻo hehē e matania ʻa e aka, ʻa ke sokoki ē. He pule taʻeleʻia mai he langi. ʻIsa, kuo lava ʻe matangi hangē iiki, ʻe tau e ʻea ʻo e konitinēniti. Fanguna e mohe ʻo e pō, hiki mo faliki ʻo e siʻi. He ko e tāpua, ko e tāpua, ko e leʻo ʻa e kafo, ʻa ko haʻaku peau poto, kuo pau pē ke tukulolo ki he ʻOtua ʻo Selo, pea mo ʻene kau ʻāselo. Ke fakaongo ki heʻene finangalo e sākalamēniti ʻo Komuniō, kae ʻave atu Selo Pele, Laʻiʻau, ʻa e hala pukepuke. ʻAi tauangaʻa e faimuʻa, lau mo Lofe, ʻapi ko Mosekena mo Kale, ʻo hola ʻo Pele. ʻO tuʻu eni ke talangofua, ke fai ʻa e kiʻi feʻamatamuʻa. Kau ke ke fala feʻamafai. Ko ʻAkesa Toki, ne fāʻele ʻi he ʻaho 8 ʻo Mē, 1958, ʻi he falemahaki Vaiola, motuʻa Kolofoʻou, Nukuʻalofa, Tongatapu, pea ʻi he puleʻanga Tonga. Ko ʻene tamai, ko Tēvita Finisi Heletā Toki, mei Toa ko Tavakefaiana, ʻalo ʻo Talau mo Kolomotuʻa Tolo. Ko ʻene ongo mātuʻa ʻa e tamai ko Moala Fungalei ʻo Haʻatafu mo Haʻavakatolo, Tongatapu. Faʻē ko ʻAsinate Fuakautuʻu Toki ʻo Tuʻanuku ne hiki fonua mai ki ʻAositelēlia ʻi he founga ngāueʻaki hingoa faka-Maui ʻe 1981. Pea toki maʻu hono faingamālie ke nofo ʻi ʻAositelēlia mo ne hoko ko e fefine fonua ʻo ʻAositelēlia. Naʻa ne ngāue lelei ʻaki e faingamālie naʻa ne maʻu ʻo ngāue process worker ʻi he Australian Union Alexandria Crossing Station, Alexandria. Full-time mother and a security guard for 14 years, known as Big Mama. ʻAho ni, kuo sīlonga kakala ʻa Fakaiso. He matani ange he vahaʻa mamaʻo, puli siʻete folau, tapu fakapō. Manatu pea tangi ki he haʻa fuli hao, siʻo sausau, ʻo kako. Kuo huʻi ʻe mate mo e fonualoto, Uisa, Tavake Faiana, holo mo Sani, ʻo fiefia he kuo mamahi. Mole mo koloa ne laukau ai, ʻio, ka ne kali ko au ki he langi, ʻi hono ʻapi nofoʻanga ko Fakaiso, Cleve, Senē Lahi, Senē ʻAositelēlia, ʻi he ʻaho 25 ʻo Mē, 2025, ʻo ne vete ʻo hohua kia Jane Seymour. Kae māvae tanu, angiangi funa ʻo ʻoku mala. ʻIsa, ʻisa, ko hai te ne lau, hala Sālote, hala Vuna, mo Soko Taufaʻāhau. ʻIsa, ʻe fā ko mapaki, ka kei ʻalaha ʻo loto ʻuna. Ka ko e konga ʻene moʻui fakalotu, ne tāpuakiʻi pea papitaiso hono taʻu 8, he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa ne nofo ai pē pea fai hono ouau, neongo e vaivai, ka hili ʻene maʻu fāmili, ne tukulolo ʻene moʻui, pea ne ʻilo ʻa Sēsū Kilisitō mo hono Maʻu Tapu. ʻIo, ʻa ʻene faʻē tapu ʻImakulata, pea ne muimui ai pē kia Malia, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo ne pekia ai. Ko e fefine ngāue valenga he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e Siasi ʻoku ʻilo ʻe Senē kotoa. He taimi ʻoku fai ai e kātoanga ʻofa mo e soungi he meʻa kotoa pē kau atu ki ai. Ne anga fakakaumeʻa matamalimali, anga talitali kakai lelei, fie tokoni ki ha taha pē ʻoku fiemaʻu tokoni. Naʻa ne akonekina ʻene fānau ke nau feʻofoʻofani pea talangofua, fatongia fefine ki ha tangata, pehē ki he tangata mo e motuʻa. Naʻa ne akoʻi e tupuʻanga naʻe matakāinga mo anga fakakaumeʻa. Naʻe ʻikai lau kafo, ka naʻe lau lava. Naʻe ʻikai poto, kae manako he ako. Naʻe mafu lahi mo fonu ʻofa. Naʻe masiva, kae nima homo. Ko e fefine ʻofa, tokoua mo ʻoange, pea ʻikai ai haʻane meʻa lelei ʻo foaki ki he fāmili mo e ʻikai fāmili. Ko e fefine anga maau, ko e meʻa kotoa pē ke tuku totonu, ʻe ʻikai fehounaki pē maumau. ʻAho ni kuo sīlongo e kakala ʻo haʻi ko ʻAfaiva ʻo Nukuʻalofa, he matangi ange mei he vahaʻa mamaʻo. Puli e siʻete folau, tapu fakapō, manatu pea tangi ki he haʻa fuli hao. Siʻo sausau ua kako, kuo huʻi ʻe mate ʻo fonualoto. ʻE Tavake Faiana, holo ho Sani, ʻo fiefia he mamahi. Sālote Hamilitoni, Julie Penisimani, Jane Seymour, Maria Kule, Marianne ʻAsuka mo Jake. Mole ʻetau koloa naʻa tau laukau ai, ʻio, ka ne tali koā ki he langi. ʻO ne vete kia Jane Seymour, homo hua kae māvae tanu. Angiangi e feʻauhi ni ʻe Soko Taufa, ʻisa, ʻisa, ko hai te ne lava. ʻO ne manatu meʻa faingataʻa, fefine ko Sia ko Veiolo, hala ʻa Vaka ʻo Tua, ʻUtukaunga, ko e pālangi ko 1958 at the Old Vaiola Hospital in Kolofoʻou, Nukuʻalofa, Tongatapu. Her parents were Tēvita Finisi Heleta Toki of Toʻotoʻo Tavakefaiana, ʻAlotalau, and Motuʻatonga, and her mom, Meleanimisi ʻUluaki Toki of Vaituʻa, Niuatoputapu, ʻUvea, Tuʻanuku, ʻOlovehi, Tongaleleka, Pangai, and Fakakai, Haʻapai. God bless my grandparents with nine kids as a Kesabina friend. Tofiʻa Toki resides in New Zealand but is here with us today. And ʻAkesa Toki, the reason we are here today. Number four is Fakatu Toki, who has passed away. Number five is ʻAsena Toki Mau, who resides in America but is here with us today. Number six is Muriel Chan Toki Vea, resides in New Zealand but is here with us tonight. Miriame ʻAholelei Tupotua Toki Pili resides in Sydney and is with us tonight. Povete ʻOvaʻu ʻOtaʻota Toki resides in New Zealand but is here with us today. And the baby of the family, Temaleti Makua Talanga. She attended Ongoongo GPS and made it into the middle school of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Then went to Liahona School and Saint Andrew's High School. ʻAkesa then made the decision when she finished school to move to New Zealand to go and try and work to support the rest of her family back at home. But she seen New Zealand wasn't home for her, so she continued on her journey and made the move to Australia using one of her friends' name at work when she worked in New Zealand that was a Māori, and she entered it as that name. Then became Australian citizen and officially called Australia home. God blessed ʻAkesa Toki with six beautiful kids and three adopted kids. The oldest, Sālote Lemeki, who resides in Tonga, is not here with us today. Hamilton Alifisi is here with us tonight. Julie Moniaki, she's here with us tonight. Benjamin Koko Vakaʻula is here with us tonight. Jane Seymour Koko Vakaʻula, she's here with us tonight. And the baby of the family, me, Maria Colette Tuʻuholoaki. Also, my two adopted sister and my adopted brother, Christina Asuka Ulukilupetea Toki and Marianne Fonua, and our brother Jacob Knowles. ʻAkesa was also blessed with 10 grandkids, as the oldest being Tēvita, then Samuel, then Amika, Hezekiah, Malia Siʻi, Cinderella, Pauline, Peter, Olita, and Maria Derek Jr., and one great-grandson, Kalia Hamilton Jr. And blessed her with four beautiful son-in-laws, Papale Maki Lemeki, Sione Moniaki, Wayne Pepelu Tuʻuholoaki, and Rich Maitu. She worked at Alexandria Crossroad Stationery in Alexandria and then worked as a security guard officer for the rest of her years until she retired. She was known as Big Mama. Mom attended Saint Thomas Becket Catholic Church, Canterbury, Lewisham, for spiritual growth. She was one of the members who started Lewisham, and it's sad she's leaving. She's leaving Lewisham today. Mom was a woman who lived life to the fullest. Always made a statement when she went around. She was known for her loudness, always calling shots where she goes to places. No matter how rude some people were, she did not care because they seen her for her outside, but inside she was pure. She had a pure heart. Always was a giving lady. She loved everyone, no matter how they are. She was always welcoming everyone with open arms. She worked so hard for us kids and did everything for us, no matter what. She always taught us to love each other and love everyone and always help out someone in need. She did not care what anyone thought of her. She still loved them. She was open, so open that her attitude was, "What you see is what you get." She was a God-fearing lady. Every time we walk past her room, she's praying her rosary or reading the Bible. She loved to dress, and everyone would know when she had entered the room with her bling-bling and her jewelry, especially her suitcase, it is known. She was the queen of Sydney. No matter what she went through health-wise in the past couple of years, she was so positive about it. Mom is a lot. His wife and his grandkids, and especially her great-grandson. She made sure no one was to make them cry, always make sure we, us kids, had to do everything for the grandkids. Morning, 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 on the 25th of the 5th, 2025, at 7 p.m., our guest Apoki was called home to our Heavenly Father. Peacefully, in the exact place she wanted to be, her house, sleeping peacefully in her room. Mom has passed away at the age of 67 and 17 days. Praise God, she was called home and is now at peace. Mom, you have fought the good fight. You have finished the race. You have kept the faith. As much as we have to let you go, Mom, we will be missed so much by your kids and your grandkids. Thank you for everything you have done for us. We never got the chance to repay you. May you rest in the loving arms of our Lord Jesus Christ. Pea ke u fakatulou atu pē ki he matāpui, ʻe tupe ua e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu e pōpoaki ki he kaungāmamahi mo e kau tangataʻeiki pātele, Pātele ʻIta Koloamatangi, Pātele Sepa, Pātele Taliai, kimoutolu siʻi fānau ʻElihia ko eni, pehē ki he motuʻa, pehē ki he fahu, kaungā maheni, kaungā fononga, tau kau fakataha ʻi he ouau fakamāvae, fakavaʻofa fakaʻosi ʻi he faʻē fiha ko eni. Fakatauange mo e Laumālie ʻo e ʻEiki toetuʻu, ʻoatu e nonga kiate kimoutolu lolotonga ʻa e taimi faingataʻa ko eni. When someone close to us, when someone we love so much, when someone who meant so much to us dies, we are deeply hurt. And our heart is troubled. And we begin to question everything. What is life? What is death? And where is God? And all these questions raise out of our inability to cope with death. Neongo ʻa e taimi kotoa pē ʻoku tau fetaulaki ai mo e mate he taimi kotoa, ka ko ʻene hoko mai ʻa e mate ʻi hotau loto fale, pea ʻoku ne ʻomi e ngaahi fehuʻi kehekehe ʻi hotau. Kae fakafetaʻi ʻi he maama ʻo e tui ʻa e Kalisitiane, ʻoku ne ʻomi ʻa e maama ko e ʻuhinga kiate kitautolu, why we are here tonight with Akisa. Tau naʻe loto vēkeveke. Ko e fefine naʻe nima foaki. And Malia, well said about you tonight. You should be proud of her. Naʻe ʻikai ke ʻalu ki he faʻē ko eni ha faingataʻa. Ka naʻa ne loto ke foaki ʻa e meʻa ʻoku ne maʻu ʻi hono nima. Tatau ai pē pe ko e faingofua, ko e faingataʻa. Ko e moʻui ia ʻa ʻAkisa, naʻe moʻui vēkeveke, pea fiefia, pea māfana, ke foaki ʻa e meʻa ʻoku ne maʻu, ʻa e tāpuaki ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua kiate ia, ʻinasi ai ʻa hono kaungā fononga. Ka tau fanongoa ʻa e ongoongolelei ʻi he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, ʻa e talanoa ki he koloa ʻo māmani, mo e koloa ʻo hēvani. ʻOku fakaafeʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ke toe sivisiviʻi ʻa ʻetau fai fononga. ʻE ngāueʻaki ʻe Sēsū ʻa e ʻinisi ʻe ua, ʻe fakatātā ki he koloa ʻo māmani, pea mo e koloa ʻo hēvani. Ko e koloa ʻo māmani, ko e koloa pē ia ʻe ʻauha. Ko e koloa ia ʻoku hele ʻi he ate, pea ʻumeʻumea, pea kaihaʻasia ʻe he kau kaihaʻa. Ka ko e koloa ʻo loto langi, ko e koloa ia ʻoku fungani pea ʻulu. Tau fanongoa ʻa e piokalafi ʻo e faʻē, ʻa e loto vēkeveke mo e māfana. ʻE fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e mafu ʻo e faʻē ko eni naʻe fonu ʻi he ʻofa. Naʻe fonu ʻi he feilaulau. He naʻa ne loto ke foaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ne maʻu. Naʻe ʻikai ke ne tānaki ha koloa ʻo e māmani ko eni, ka naʻa ne foaki. Ka ko e tala mai ʻa e folofola ʻo e efiafi ko eni, ko e meʻa ia te tau tānaki ai e mataʻikoloa ʻo loto langi, ʻaki ʻetau ʻofa. He ko e tumuʻaki ia ʻo e ʻofa ʻe foaki ʻe Kalisito ʻi he kolosi. ʻO ne pekia pea toe tuʻu, pea ʻomi ʻa e fakatuʻamelie mo e ʻamanaki lelei ʻo e ʻaho ko eni ʻoku tau pekia ki he moʻui ʻoku foʻou. Ko ia siʻi kaungā fononga pilikimi ʻi he tui ʻi he efiafi ko eni. ʻOku fakaafeʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sēsū ke tau ʻofa. He ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ai hano ngata. Kae fakafetaʻi. Naʻe ope mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua he faʻē fita ko eni, ʻo ne fakaʻinasi ʻa e kaungā fononga. Mahino mai ʻi he piokalafi ʻo e faʻē, ko e faʻē naʻe tuiaki, naʻe tuiaki ʻa e moʻui ʻi he moʻoni pea mo e falala ki hono ʻOtua. ʻOku ou tui, kau nofo heni ʻa ʻAkesa mo e fāmili. Naʻe hoko ʻa Sakato Tōmasi ko e fale maau ki he fāmili ʻo ʻAkesa. He naʻe mahino kia ʻAkesa ko e fale ʻAho ni kuo tatau ai ʻa ʻAkisa ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. Ko e tukutuku laumālie naʻe fai ki he kiʻi fānau, ko e mataʻikoloa ko e tui mo e falala ki he ʻOtua. Ko e mataʻikoloa fungani ia ʻo loto hē. Pea ko ia ʻetau fononga pilikimi ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻomi ʻe ʻAkisa ʻa e fekau mahuʻinga kiate kitautolu tauteʻi moʻui. Ke tau mateuteu maʻu pē. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e taimi ʻoku hola ʻe hoko mai ai ʻa ʻene pule. Tau fai fononga ʻi he kuonga faingataʻa, ʻi he māmani feliliuaki, māmani ʻoku fele ʻa hono ngaahi pole kehekehe. Ka ʻoku fiemaʻu ke tuʻu falala ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sēsū Kilisoto. Tau fanongo he konga tohi ʻuluaki, Tala ʻa e ʻAposetolo ki he kāingalotu ʻo ʻEfesō. ʻEtau tui ʻa e sū, ʻa e heletā, ʻa e laumālie, ko ʻene folofola. Ke maluʻi ai kitautolu ʻi he ngaahi ʻoʻi ʻa e fili ʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻetau ngaahi fai fononga ʻi he moʻui. ʻOku ou tui kaungā fononga, ʻa e moʻui ʻa ʻAkisa, naʻa ne feohi mo e kakai kotoa pē ʻi hono kaungā fononga ʻi he lotu, ʻi he fāmili. Ka neongo naʻe moʻua hono sino ʻi he mahaki, ka naʻe ʻikai toka ai ʻa ʻene falala ki he ʻOtua. Pea ko ia ʻi he efiafi ko eni, ʻAkisa, ʻoatu ʻemau fakaʻapaʻapa ʻosi kiate koe. Fakamāvae ʻi he efiafi ko eni. Kae ʻumaʻā e fāmili, fānau ʻoku fakamāpuna ʻi he efiafi ko eni. Meʻa ʻa Taʻahine ʻAkisa. Mau ʻofa lahi atu ki he fofonga. Ko tau ʻalu ʻi he toka, ʻi he melino ʻa e ʻEiki ko e Tuʻi. Pea ko ʻemau lotu ia, fakatauange ke mou fai meesi ʻa e ʻEiki ʻOtua, ke ne talitali fiefia koe. ʻIa, ʻia, kapua mai USA fakamamahi. tāpuekina e folofola ʻa Sīsū. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui tāpuekina koe ʻi he monūʻia ko e fefine fua pē, ʻio fai tāpuekina e folofola ʻa Sīsū. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui tāpuekina koe ʻi he monūʻia ko e fefine fua pē, ʻio fai tāpuekina e folofola ʻa Sīsū. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui tāpuekina koe ʻi he monūʻia ko e fefine fua pē, ʻio fai tāpuekina e folofola ʻa Sīsū. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui tāpuekina koe ʻi he monūʻia ko e fefine fua pē, ʻio fai tāpuekina e folofola ʻa Sīsū. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui tāpuekina koe ʻi he monūʻia ko e fefine fua pē, ʻio fai tāpuekina e folofola ʻa Sīsū. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau kole. ʻOtua ʻe ʻOtua ʻi he ʻafio ʻi langi mo e pekia, pea mafoki ʻa e motuʻa ʻo ʻaloʻofa ki he taha. Kuo ke lava ʻo tuku mai kiate kimautolu ʻa e faingamālie ke monūʻia taʻengata, ʻo mau tautapa ki he ʻAfiona. Ko hangē ko ʻemau nofo mo fakalaulauloto ʻa e ngaahi misiteli fungani ʻo e ʻIsalaeli toputapu, ʻo e Taupoʻou Monūʻia ko Malia. Ke mau faʻifaʻitaki ai ʻi he sīpinga kuo ke tuku mai, ʻo ke mau aʻusia ai foki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakapapauʻi mai ai, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. fakataha mai ʻi he kalasi ko eni kotoa ʻa e fāmili, kaungā maheni, siʻi fānau teuʻi ia ʻo e upoʻo ko eni, mau kau fakataha ʻi he fakamaau fakaʻosi ʻo e fakamāmani mo faʻē fika ko eni, ʻo siʻi ʻAkesa Hotu. Mau ʻomai hake e laumālie ʻo e faʻē ko eni ʻi he tōnounou māfimafi, ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ia ʻi he tōnounou ʻo e hala fononga ʻo e moʻui ʻo e kau atu ki he fakafeʻao ʻo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ke ke palōmesi maʻa kimautolu, ka hili te mau ʻalu nofo ʻi he maama ko eni, ʻo ke teuteu ʻa e ʻapi moʻo kimautolu. Fakafetaʻi ʻOtua ʻa e tui kuo ke fakafāʻoloto ʻemau ngaahi moʻui, ʻemau falala maʻu pē ki he ʻAfiona. Neongo ʻemau tō huhulu ʻi he hala fononga, ka ʻi he ngaahi ʻemau fai fononga ʻi he moʻui, ʻOtua, mau sītuʻa mei he ʻAfiona. Ka ko e fainesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai mamotu ʻi ha taimi. ʻA e tuki mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ʻo mau kei maʻu ʻa e malava moʻui ʻi he hala fononga. Fakatauange ʻEiki ko e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻe fakaʻā ki homau loto, homau ngaahi fakakaukau, ke mau lava ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau kaungā fononga. ʻA ē kei moʻui ʻa e faʻē ko eni, naʻa ne vēkeveke māfana ke ne fai ʻa e foaki ki hono kaungā fononga, koeʻuhi he naʻe mahino kiate ia ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona ʻi he tokotaha ko eni. Ko ia ʻoku mau onoono mai ʻi he houa ko eni, ʻOtua, ʻoku ʻomai hake ʻeku fānau, ʻa makapuna, ʻulumotuʻa, ʻEiki Fahu, ʻa tokoua, ʻa fakatuʻameʻa, ʻa fāmili, ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Fai tāpuekina kinautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ke fakanonga honau ngaahi loto mamahi ʻi he taimi faingataʻa. ʻEmau lotu ia, ʻOtua, ʻi he efiafi ni, ʻemau mātuku ʻi he pō ko eni, ʻOtua, foki hao, ke maluʻi kimautolu mei he faingataʻa kotoa pē ʻi he fononga. ʻEmau kamau mālōlō ʻi he pō ko eni, ʻOtua. Fakaivia kimautolu mei he langi. Fakaʻuhinga kimautolu ʻe he ʻaho ko eni, ʻi he ngaahi koloa, ʻi he ngaahi ngafa ngāue, ʻi he ngaahi ngāue. Ko e ʻuhinga ke teu atu e misa fakamāmani ʻo e faʻē fika. Mau kole pē Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻa e kau fakataha. Mau kole ʻi he hūfanga ʻo e ʻAlo ko Sēsū Kilisto, ko homau ʻEiki. ʻEiki, ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa foki ki siʻi laumālie ʻo ʻAkesa, siʻi toka, nonga mo fiemālie ʻo e ʻEiki Toetuʻu. ʻĀmeni. Huafa mai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua Mafimafi, ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie. Tulou mo e fuʻu toa ko Tavake Faiana, kau fakamalumalu atu he talamalu ʻo e fonua. Tapu mo e faifekau, tangataʻeiki tīkoni. Fakatapu atu ki he fahu ʻo ʻAkesa, taʻahine ko Feleʻunga. Fakatapu atu ki he pekia kei ʻEpa, ʻAkesa. Fakatapu atu ki he kaungā pilikimi ʻo ʻAkesa. Fakatapu atu ki he fānau ʻa Houʻeiki mo Matāpule. Tapu atu ki he ngaahi haʻa ʻoku totonu ke fakatapu ai ʻi he feituʻu ni. ʻAtā mo ʻoku ʻi ai e faingamālie ni, motuʻapuaka ko eni, ʻi he fakahoko atu ʻa e fatongia ʻeiki ni. ʻIsa, ko ʻeku manatu, ʻe ʻapi ko Feimolau, toa Tavake Faiana, Lepa Māhanga, Kī ʻo Mataʻaho. ʻE fai ki ai e fakamaʻunga. Sīlongo ʻa Hala Pukepuke. Vai ko Tumiloa. ʻAi Tauʻamaʻa ʻi he malaʻe ko Feimolau. Ngā Manono, ʻAloʻitalau. Vai ko Lelea. Fā ko Fiemeʻa. Tuʻauni ko Siu he vaha taʻeʻiloa. ʻIkai ke u toe foki atu. ʻE tuku au ke hoko ko e sikuele ʻo lotu Senē. ʻOku tau hangē ha vaka tēkina ʻi he funga ʻo e fekumi. ʻO motuhia ʻi heʻetau fakafeohi. Pea ʻoku hanga ʻe he pekia ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ke tau kaungā tengihia. Ke tau fakafeohi ʻo kaungā tengihia. ʻIsa, ko e kehe lea ʻe moʻua. Pea fakamālō ʻi hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Mei he uike kuo ʻosi ʻo aʻu mai he mōmeniti, kuo mou hūfia ki hoku loto fale masiva. Mou ʻomai e pōpoaki ʻo e ʻamanaki lelei ʻi he toetuʻu nāunauʻia mo e ikuna. Ko ia ʻoku ʻikai ha lea feʻunga ʻe ʻoatu. ʻOku vale hoku ngutu ke fakamatala. ʻOku mou taau mo kau māʻoniʻoni. Pea, ngaahi maheni kotoa pē, ʻoku mou Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻofa kotoa pē, ʻoku mou ʻofa mataʻāʻā, ʻoku mou ʻofa ʻaufuatō, ʻoku hifo hamou moʻua, ka mou meʻa mai he efiafi ni ke tau kaungā fakaheka siʻi faʻē fika ni. Ko e konga ʻuluaki eni ʻo e polokalama. Kuo ʻosi eni pea hoko atu mo e manatu melie. ʻIkai toe lahi pē taimi. Ko ia mou teuteu mai. Tau toki hokohoko atu. Pea ka ʻosi eni, te tau toki, ka ʻosi e konga ua ki ʻapongipongi. ʻA ia ʻe fai ki malaʻe. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi pateta hamu. mo teuteu e fānau. Mālō, fakaʻapaʻapa atu, fakaʻofa atu mei he fānau paea. Kole ke u fakatulou ki he pouʻanga ʻumata ʻo e Femāmenite, ʻoku ʻafio fakaliloliloa ai ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he tīkoni, ʻOkesi Vakaʻuta, fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki, fakatapu atu heni ki he fahu. Fakatapu atu ki he siʻi fānau paea. ʻOatu e fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu mavahe ki he ongo fāmili. ʻOatu e fakatapu ki he tauhi ʻo e Komunio Sangato Tōmasi, ko e komunio ia, pea ko e tauhi ʻa e pekia, Maʻutofu Mataele. ʻOatu e fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Ko e ʻave ʻa e fakatapu mavahe heni ki he pekia ʻa Kesa Toki. Ko e kole fakamolemole pē, naʻa fakafehuʻia e tuʻu atu ʻi muʻa ni. Tuku pē muʻa ke u totongia e fatongia naʻe toki fakafatongiaʻi ʻaki pē au. Ke ʻoatu ʻeku kole fakamolemole ki he ongo fāmili. Ka tuku pē muʻa ke u hūfanga ʻi hotau ʻEiki ko ia, ko e polokalama ʻo e pō ko eni. Ko hoku hingoa ko Kelekolio ʻOnesi, ko e pule ngāue au, pe ko e pule ngāue au ʻa e pekia, ko e vāhenga komunio Lusemi. Ko e motuʻa ni te tau feʻao ʻi he pō ni ʻo aʻu ki he 12:30. Pea ʻoku ou kole pē hoʻomou tokanga ki heʻetau ngāue ʻi he pō ni. Ko ia, ko e pō eni ʻo e manatu ʻofa, ko e pō eni ʻo e fāmili. Ko ia ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻa e faʻē ko eni, ʻi he taimi naʻe kei moʻui ai, ko hono pō eni ʻoku tala ai. Ka tuku pē muʻa ke tau hoko atu, ka ko ʻeku kole. Ko ia ko ʻetau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻū lea ʻoku teuteu ke fakahoko. Te u toki fakangofuʻa atu ʻa e houa ʻo e feʻiloaki ʻanai ange. Ka ʻi he momeniti ʻo e fakahoko ʻa e ʻū polokalama ko eni ʻoku ou kole pē hoʻomou talangofua ke tau feʻao pea mo kimoutolu. He ko u tui mahalo ki he 10, ʻe fakaʻatā leva ki he ngaahi hiva pē, ke fakahoko mai, kae fai e feʻiloaki. Ka ʻoku ou kole, ka ʻoku ʻi ai ha potu siasi hena ʻoku fie fai haʻanau failotu, fakahoko mai mo ia. ʻUhinga ke tau lelele pē he pō ni ʻo aʻu ki he 12, pea te u kole leva ki he tauhi ʻo e palokia pea mo e komunio, ko nautolu te nau fakaʻosi ʻa e lotu tāpuni ʻo e pō, ʻo e ʻapō ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻetau faʻē ko eni ko ʻAkesa. Ka ʻi he taimi ni, ko e ka hili pē eni, ko e microphone ʻoku teuteu mai he tafaʻaki ko ē, ʻe ʻatā leva ia ai ki he kau manatu melie ke nau meʻa mai ki ai, pe ko e tafaʻaki ko eni, ko fē pē tafaʻaki ʻe faingofua ki hoʻo femeʻaʻaki, ʻe ʻatā ia ki he ongo tafaʻaki lōua. Ka ʻi he taimi ni, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku maau mai, ka ʻoku ʻi ai ha potu siasi hena ʻoku teuteu ke fai haʻanau failotu, ʻatā mo ia. Ka ʻi he taimi tatau pē, kole pē ki he mūsika, ke ne tātā mai pē ʻa e fasi ko ē pē ʻoku maau, pea kātaki ʻo meʻa mai, mālō ʻaupito. ʻOku masani ka ʻi ai ha ʻofa ʻi ʻapi. Mahu melino e fāmili ka ʻi ai ha ʻofa ʻi ʻapi. ʻE faʻē, ko hoʻo ngaahi ngāue naʻe tala pea kotofa. Ko hoʻo mamahi ʻoku mau moʻui ai. ʻE fakatulou atu mo e kau taki lotu ʻoku meʻa. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ko eni ke lafolalo atu e fakamāvae ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo toki ukameʻa mo e leifo heletā ʻo loto Nukuʻalofa. Kia ʻAkesa Toki, ko ʻemau pele, ko ʻemau faʻē, ko homau tokoua, ka ko e kui. Ko hoku hingoa ko Seimaile Tapa, ko e ʻofefine lahi au ʻo e mehikitanga lahi ʻo ʻAkesa, ko Melenaite Tupoutuʻa Toki. ʻAkesa Toki. Ko hoʻo ngāue naʻe tala pea kotofa. Naʻa ke hoko pē ko e faʻē mo e kui ʻi heʻemau fānau mo e fanga mokopuna. ʻAkesa, ʻoku ʻai ke ke ʻalu ki fē? Ko ho mehikitā ena ʻoku nofo talitali mai koe. Meʻa tala atu ʻeku ʻofa ki heʻeku faʻē. Ko mautolu eni ʻoku mau sai pē. Fakatapu atu ki he fahu. Ka ko e vasi koula ia ʻe toki. ʻOku ne meʻa ʻi he pō ko eni. ʻAkesa, ko hoʻo pele ena. Ko Feleʻunga ʻUnaloto Kevafolau Toki Losaki. ʻOku ʻomai he pō ni, ke mahino kia koe, ko hoʻo ʻofaʻanga pē ia. Kesa, tuʻu ke tau ō ki hotau ʻapi ko Afe Kaisō ʻi loto Kolomotuʻa. Pea faitoka Telekava ʻUluaki. ʻOku tali mai mei ai ho mehikitanga, ka ko e fefine ko Melenaite Tupoutoʻatoki. ʻAkesa, ʻi he taimi naʻa ku lave ai hoʻo folau hola, naʻa ku puna hake ʻi he hengihengi ko ia, ʻo ʻikai ke u toe ʻilo ha meʻa. Ka ko e meʻa naʻa ku manatuʻi, ko e taimi naʻa ke ʻalu ai ʻo sio faiva, pea ke haʻu mo e kofu pinati kātoa loto kolo fai heke ia ki au. Naʻa ke tala mai kiate au, kai e pinati pea ʻoua toe tala au. ʻAkesa, ʻofa lahi atu ko ho fofonga. Kuo mau lava mai mei he kiwi ke fakaʻekeʻeka koe. Ka ʻi ai haʻamau tōnounou, ʻAkesa, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Tala atu e ʻofa ʻa Feleʻunga ki heʻene faʻē. ʻAkesa, ko hoʻo ʻalu, ka ko hai te te ʻofa ʻia au? ʻOfa lahi atu mei ho fanga tokoua. Hola ki Haʻamea, Seini Toki, Telesia Toki. Fanga tokoua mei he fonua lahi, Lusiane Kava, Telemā Toki, Mele Latai Toki. ʻAkesa, ʻoku ʻofa mai ʻa ʻAkesa Siʻi kia koe. Kesa, folau ā, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Ko ia pē ʻoku ʻi ai haʻane manatu melie, ko e taimi eni, meʻa mai, ko e maika ʻe taha ʻe tafaʻaki ko ē, ko e taha eni ʻe tafaʻaki ko eni, ko ha siasi ʻoku ʻi ai haʻanau fie fai lotu, fakahoko mai mo ia, tau hokohoko atu pē kole ki he mūsika ke ʻomai pē haʻatau fanga kiʻi himi fakalotu, talitali ai ki he ngaahi manatu melie ʻoku hoko mai, mālō. Ka hili pē eni, te u kole leva ki he fānau. Kole ki he fānau ke mou kātoa mai leva ki heni, ko moutolu te mou ʻuluaki fakaava e manatu melie ki hoʻomou faʻē, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ko e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko hoku hingoa ko Fipi Mateaki. Ko ʻAkesa Toki hoku fefine naʻa ku tupu ai, kae tangata ʻoku ʻi ai kimautolu kau Motuʻapuaka, faʻē taha tamai taha. Ka ko e hangē ko e lau, ko ʻAkesa Toki, ko e fefine naʻe fotungofua ʻo e tokoua ko eni. Ko e fefine ʻofa. Fefine nima foaki. Ko e taimi pē ʻoku te fetaulaki ai mo ʻAkesa, she's a humble lady. Te ongoʻi pē momofi ʻa e ʻofa ʻa e faʻē ko eni. Pea kapau te u haʻu ki ai mapamamohe hono ʻapi, hangē pē ha te haʻu pē kita kotoa ʻapi, haʻu pē mei ʻapi ki ʻapi. Kesa, I love you. Naʻa ke tangi pē māhina kuo ʻosi. Naʻa ke misi au. Kesa, misi koe he fāmili. Misi koe Sydney, he ko e kuini eni ʻo Sydney. Ka tau fakalava tautolu e ʻulungaanga ʻo ʻAkesa, ʻikai ke faʻa lava ia. Fefine naʻe ʻalu pē he maheni mo e fāmili, toto mo e taʻetoto, ʻi haʻana faʻahinga meʻa pē. Fefine fotungofua. Kae muʻomuʻa ange pē ʻa e ʻofa. ʻOku tala mai, ko e koto kulanoa hoʻo ʻalu ki he lotu ka ʻikai ke te maʻu ʻa e ʻofa. This is my sister's very humble. Ko e faʻa mamohe. Hangē pē ha kuo ku faʻē. Te u haʻu pē ʻo faʻiteliha ʻia ʻAkesa. ʻOku ou maʻu lōua pē Toki, maʻu mo e moto ʻia Kesa. Kesa, ʻofa lahi atu kiate koe Kesa. Misi lahi koe he fāmili Kesa. Pea ʻoku misi koe ʻe Sydney, Australia. She's the queen of the Sydney, Australia. Love you, Kesa. ʻOfa lahi atu Julie. Malia Seini. Hangē ko e lau, ʻoku fele ʻa fafo naʻe faingataʻa. Ka kuo pau pē ke te aʻu mai kia koe Kesa. ʻOfa lahi atu ki he fāmili. Te mai moutolu kātoa ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga ki he tala fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa. Kau tuku pē ʻo fakafofongaʻi kau tama lalahi. Fiu fakakaukau ʻi he ngaahi manatu melie ki he faʻē ko ē. ʻOku lahi e ngaahi manatu melie ʻi hono feohi mo e faʻē ko ē. Ko hoku hingoa ko Malia, ko au ko e siʻisiʻi taha. ʻOku ou talangofua pē ki he kau tama lalahi ke fakafofongaʻi nautolu. Ke nau maʻu nautolu. Ko au ko hoku ka mama. ʻOku ou manatu ki he faʻē ko ē. Talu hono tupu hake, ko ʻene ngāue toko taha pē. Mau ō ki ako, mau foki mai, mau pē meʻa kotoa, kae siʻi feinga, he hala ke ʻalu ngāue. Ke siʻi ʻomi pē maʻu kai. Ko ʻene tau mai pē meʻa. ʻOsi fakavaveʻi e meʻa kotoa ke mau ō atu, ke mau ʻilo pē ʻoku mālōlō ʻa e taimi. Siʻi fononga mamaʻo ki heʻene fānau security ki Liverpool, foki mai. Siope Fusi feinga masiva nima. Ka ne feinga pē ke tokoni ki he taha kotoa pē, ʻofa ki he taha kotoa pē, talamai ʻene fanga tokoua, ʻene fanga tehina, talamai ʻene fanga tuongaʻane, ngaahi kavenga kotoa pē, kuo ʻave kimautolu, ʻa e taha pē mau, ke mau ō ʻo fakafofongaʻi, kae siʻi nofo pē ʻo ngaohi. Faʻē ʻofa, Niufuaka. Naʻa ke taimi, ko mama ke moʻui. Naʻa mau tauhi pē mau faʻē, ki he lelei taha. Taimi lahi talamai, ʻoua te mou sio. Pau ka taimi, mou sio pē foʻi. Talamai pē, mau taʻi maha. Heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te mau foʻi. Heʻikai pē ke mau lava totongi fakafoki hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu fānau. Ko homau ʻapi naʻe fakaʻau ki he tokotaha kotoa pē ʻi heʻene ʻofa, naʻa haʻu palata ʻi heʻene tōʻonga leʻo lahi. Neongo ʻene leʻo lahi, ka ko ʻene ʻofa ʻia nautolu ʻoku ʻikai hano tatau. Tatau pē meʻakai naʻa mau maʻu, fafanga ki pē kinautolu. Haʻu pē tokotaha ʻo lata pē, haʻu pē ʻo fakalau nautolu, ko ʻene fānau. Mau sio ʻaho ni hoʻo ʻofa. Kuo ke ʻalu ko e pē ke mau lava totongi fakafoki ʻo e ngaahi tōʻonga ʻiate kimautolu fānau. Ko e taʻeʻaonga e tangi ʻo e meʻa naʻa ʻaonga tokina ko e taimi. Mau siʻi misi koe mau. Kuo ke ʻalu ko e meʻa kiate kimautolu. Mau kole fakamolemole kapau naʻa mau tauhi ko e ngaahi tōʻonga. Naʻe ʻikai ke tau mau. Naʻa ke siʻi foʻi, ke siʻi hola koliaki mai. Mau siʻi maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe mau. Mau ʻilo fakapapau ʻoku ke siʻi ʻosi malimali mai pē mo hoʻo mātuʻa. May you rest in peace, Mom. We love you. ʻOfa lahi atu. Fakamālō ki he kakai kotoa pē. Mou siʻi tuku taimi, siʻi lava mai ke kau fakataha, ʻe siʻi fekau mai kimautolu. Mau nofo atu pē ko e fānau. ʻIkai ke lava mau totongi atu e ngaahi ʻofa ʻoku mou siʻi meʻa mai. Mau siʻi kole pē ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻo hifo mai ʻiate kimoutolu kotoa. ʻOfa lahi atu, mālō. Mālō, mālō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau ʻosi ʻa e efiafi ko eni. ʻOku ou ʻuluaki fakamālō atu koeʻuhi ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou fakafetaʻi maʻu pē ki heʻetau Tamai Fakahēvani. Ke fakataha mai kitautolu, mai kitautolu he pō ko eni. Koeʻuhi ko e tokotaha ko eni ko ʻAkisa Tohi. Ko hoku hingoa ko Tita Pitea Mula. Pea ko au, ko e siʻi kaumeʻa lelei pē ʻo ʻAkisa. ʻOku tupu au ʻi he tangata he motu ʻo Puaka, kae tupu ʻa ʻAkisa he fefine. Ko ʻema fetuʻutaki ia mo ʻAkisa. Ka ko ʻema ʻomai, naʻa ma siasi Māmonga Loua pē mo ʻAkisa. Pea naʻa ku ako mo au ʻi Liahona, pea ko ʻema fakataha mai ʻo ma kau ʻia Sangato Tōmasi. Pea ko ʻAkisa ko e tui lahi ki he siasi taimi tatau. Pea talamai ʻAkisa, Tapitea, ko ʻene ʻita pē ʻa talamai ʻalu ia Māmonga, ʻe foki he Māmonga, ko pea. Sai pē, kātaki pē ke lahi pē ke fie ʻalu talamai ia mo koe, naʻa ku fie nofo pē nautolu. Ka ko ʻema feohi mo ʻAkisa taʻe hano tatau ʻene ʻofa ʻia au. Naʻa ku ʻi falemahaki fakamuimui pea toki ʻatā mai Falaite, Falaite pekia. ʻE talaange ʻe ʻAkisa ki he taʻahine, Moana, ʻoua te ke kuki koe. He ko e Sāpate toetuʻu ʻe ngaohi atu ʻa e homo meʻakai, pea ʻalu atu ʻa Suli pea mo Pita ʻo siasi. ʻOsi ʻa ʻosi ʻo ʻave ʻenau hala. Pea ko ʻene foki ange pē ko ē mei heʻene ʻalu, ʻo talaange kiate au ʻo talaange ko ē, naʻa mau ō ki he Putufa, ma tala kotoa ange. Pea ko ʻene ʻita ko ē ʻene fānau, ʻoku tā ange fakamatala ʻo lau ia pē ʻene fānau kiate au. Pea ko ia ia, ʻoku mafua au ke ʻaupito pea talamai leva ko e Sāpate, ʻoku fai e ʻave he misa he Sāpate. He ko e ʻuhinga he tā hiva Pita, pea lau tohi leva ʻa Sinitalela. Pea ko e pehē atu ʻa e tapu ʻo e mesa, ko e ʻaho ia naʻe tali ai hono ui. He ko ʻOvale he toki tā ange ko ē ʻa Seini, he ko e pehē naʻe ʻalu ʻa ʻAkesa ʻo lotu. Pea pehē mai ʻa Matamana, ko e tā ʻa ʻAkesa ko e ʻikai, ʻoku ʻave ʻa e misa fakatonga pea toki ʻalu ʻo tā mai. Pea ko e fē ko ē ʻosi ko ē hiva ʻa e efiafi. Ko e tā ange ko ē, ko e sio foʻi ʻa e ʻōkesa. Pea ko Huata Moana ko hono loki. Ka ʻilo foʻi ʻōkesa tā. Pea kesa. ʻOku ʻikai ko ia ē ka ko e tangi mai fakaseini. Ko e talamai ʻōkesa kuo ʻosi mālōlō. ʻEku ʻohovale lahi ʻaku. ʻOku ou tangi. ʻEku ʻohovale, he ko ia naʻa ma toki talanoa pē. Pea talamai Seini, ʻe Tapitea, naʻe ʻai pē ke ō ʻo lotu, talamai ʻe ia ia, ʻoku ou ongoʻi puke. Pea talaange leva ʻe Seini, mau sai ke tā ki he ambulance. Pea talaange, ʻikai. ʻIkai ke ke tā koe ki he ambulance, te nofo pē au ia, ʻoku sai pē au ia. Pea ko e ʻalu ko ē ki he meʻa talaange ia, haʻu ʻave au kaukau. Tā ko ē kuo ne ʻosi ʻilo pē ia hono ʻaho. Pea haʻu ʻa Seini ʻo ʻave kaukau. Pea ʻosi pea fakafoki mai ki hono loki. Pea ne talaange ia, ʻai ke ia, ʻai ke, ʻoku hanga maʻu pē ki he matapā sioʻata. Pea ʻalu ʻa Seini ʻo fai ʻene fakamaau ko honau peito. Pea ko e fuoloa pē pea luelue mai ʻa Seini. Pea luelue mai ʻa Mum, Mum, tuʻo ua. ʻOku ʻikai ke lea mai. Ne hanga leva ʻo tekeʻi atu e matapā. Ko e fē ko ē ne tekeʻi atu ko ē e matapā, mo e sio atu, ʻosi mo e tokoto ko ē ʻi hono nima ko hono ʻulu, pea tokoto malimali, ʻosi maʻu e ngutu, maʻu mo e mata. Ē? Tā ia ʻikai pē ke ambulance, ʻikai pē ke toe meʻa. Kuo ʻosi tali pē ʻe ʻAkesa hono ui. Ka ko ia ai, kāinga, ko e anga pē fakamatala atu. Tā ko ē, tau nofo tautolu ʻo fakamaau atu ʻa ʻAkesa. Tā ko ē kuo tali hono ui, ne ʻilo pē ia ʻene ʻalu. Ka naʻe talamai ʻe Seini naʻe ʻosi sivi hono suka ʻo kātoa. Ka mou sio ange he ʻalu ʻa ʻAkesa naʻa ne ʻilo pē ia hono halanga ʻene ʻalu. Ka ko ia ʻoku ou fiefia, ʻAkesa, ʻofa ke pehē ʻeku ʻalu, ke hangē ko hoʻo ʻalu. Naʻa mau helaʻia mautolu he lotu, pea ʻikai ke tangi pehē ʻemau ʻalu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia kiate koe he pō ko eni, ko e fakamatala pē ʻeta feohi. Ka ʻoku ou pehē ʻAkesa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō. Mālō. Ko ia pē ʻoku fie hoko mai, hoko mai he vave taimi, te u tuku ange leva ke feʻiloaki. Ko e manatu melie mou hoko mai pē, ʻuhinga he ke vavevave pē ʻetau taimi, ʻuhinga kae lava tuku ange ha taimi ki he feʻiloaki. Ko e ʻuhinga kapau ke meʻa mai ʻo fai ha manatu melie, ʻe fakapapauʻi ʻaupito ia, ʻuhinga ka fakaava mo e feʻiloaki, ʻe kiʻi ngali anga taʻefakaʻapaʻapa ia kapau te ke fakahoko haʻo manatu melie. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko ia ʻoku fie fai haʻane manatu melie, meʻa mai leva he taimi ni. Mālō. mai pē fakatapu. Kae fai ha kiʻi fakamanatu melie ki he matāpule, ko eni ko e faʻē ʻa e kiʻi fānau hoku tuongaʻane lahi. ʻOatu e fakatapu ki he fahu, pehē foki ki he ʻulumotuʻa, pea mo kimoutolu e kāinga ʻofa, mou lava mai he efiafi ni ke tau kaungā fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he faʻē fita ʻa e kiʻi fānau. ʻOatu ʻa e ʻofa, Hamilton, ʻUmasuli, Penisimani Koka Vakaʻuta, Jenisimoa Koka Vakaʻuta, ʻUmaʻā Malia Koleti. Malia Koleti foki ʻoku fakahingoa kiate au hingoa papi. Ka ʻoku ʻikai ke hoko ʻa Malia Koleti kiate au, hoko ia ki he siʻisiʻi taha ʻiate au kia Soana. Pehē foki he fanga mokopuna. ʻOku ou taʻutaʻutu pehē, ʻikai ke u lava sio mai ki he kiʻi fānau paea. ʻAkesa, fakamālō kiate koe meʻa kotoa naʻa ke fai e hinoiʻi ʻa e fānau. ʻOku ou langilangiʻia taimi kotoa pē. Aʻu ki he hiki ʻeku taki foha, ʻa e tuʻu e tamaiki mei he ʻaho ʻuluaki aʻu ki heʻene ʻosi, ʻikai ke ngalo ʻiate au. Tala mai e ʻofa mo hoku ongo kiʻi tehina, Lusila mei ʻAmelika, fanga tuongaʻane mei Hauaiʻi, pehē foki ki Tonga. Kiate koe, siʻi kau e vaha mai e tama homau mekitanga mei Nuʻusila, fānau ʻa Laungāfefine mei Nuʻusila, Frances mo Lile mei Brisbane. Siʻi fāmili ʻemau faʻē, kau Koka, fānau Pesina mo Kalaʻuta, fānau ʻa ʻAmelia ʻApa Tukisono, fānau ʻa Lesieli, kau mai ongo mokopuna Lopeti Koka, ke mau tuʻu fakataha ke fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi kiate koe ʻAkesa. ʻOfa lahi atu ki ho fofonga. Pea ke ʻalu, tala atu ko e ʻofa ka moana. Folau ʻAkesa, mau ʻofa atu. Ko ia pē, mālō. Fakatulou atu. Pea mo e tama mahino. Ko e ngaahi tala fakaʻapaʻapa ē kuo ʻosi ʻenau faki. Kae tuku muʻa ke u hokohoko atu ʻi he lea fakaʻofoʻofa ʻi muʻa ʻiate au. Ne u kole pē ki he fānau, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, ke u maʻu ha faingamālie ke u fai haʻaku kiʻi manatu melie ki he sino ʻo e pekia. Ko e meʻa lalahi pē ʻe tolu ʻoku ou manatu melie ki ai. ʻUluaki, ʻoku ou maʻu ha fakaʻapaʻapa lahi ki he fānau ʻa e pekia. Ko e tokotaha ko eni ko ʻene lea ki heʻene fānau ʻoku taha pē. ʻOku ou ʻilo lelei talu ʻema feohi mei Tonga ʻo aʻu mai ki he fonua ni. Ko e meʻa pē ʻoku tala ʻe he pekia ki heʻene fānau ke nau fai, loto mo e taʻeloto. pau ke nau fai ki ai. Pea ʻoku ou fiefia, fānau, mālō e ʻofa taʻesiokita. ʻOfa haohaoa ʻo hangē ko e ʻofa ʻoku faka-Kalaisi. He naʻa mou teuteu, naʻa mou ngaohi hoʻomou faʻē ʻo maʻa pē he taimi kotoa pē. Ko ʻeku manatu melie fika ua, naʻe fai e fuʻu polokalama lahi ʻa e Kolisi Tutuku Liahona. Naʻe fiemaʻu ʻe ʻAkesa ke ma ʻalu. Pea naʻa ma lele atu ai ki Tonga. Naʻe tuʻu ʻa ʻAkesa ʻo toʻo mai ka fakalea e taʻalunga. Ko au te u fakahoko e taʻalunga ʻa Sene. Kae kimui pea fakahoko e taʻalunga, tomuʻa hanga he pekia ʻo kiʻi taʻaki au he fuʻu holo. ʻOku ʻikai ko haʻane fai ko haʻane taʻeʻofa. Ko ʻene fai he ko e faʻahinga fefine, ʻoku ʻikai ke ne lava ia fai e ʻulungaanga ko eni ki ha taha. Ko au pē ʻoku ne lava fai ki ai. Koeʻuhi ke maʻu e fiefia ʻa e mātanga. Pea taimi naʻe lolotonga fai māfana ʻeku tau ʻolunga, kuo ʻi ai e kiʻi lea kuo ongo mei he palesiteni lahi ʻo e Kolisi Tutuku Liahona. Naʻe tonu ko e foʻi tau ʻolunga pē ʻe taha. Kaumeʻa, ko e toʻo ia ʻe ʻAkesa e maika. Taʻofi ʻa e taʻalunga. Pea ne pehē leva, ko e paʻanga kātoa ko ē hena, te ma foki mo ia he ko ʻema taʻalunga. Pea ʻoku tuku ʻaki e foʻi ʻulungaanga ʻo ʻAkesa ko ia he Kolisi Tutuku Liahona. Ko e foʻi manatu melie fakaʻosi, ko ʻemau kiʻi polokalama fāmili tū. Teke mai ʻa ʻAkesa ʻene kato leta, kamosi au. ʻOku ou ʻiloʻi ʻa e foʻi kalasi kamo ko ē ʻa ʻAkesa. Ke u ʻuluaki ke u sioʻi ange ʻoku talavou, beautiful hono teunga. Pea moʻoni pē. Ko e ua, I have to look after ʻa ʻene kato leta. Manatu ki heʻene tōʻonga. Pea ko u ʻalu atu pē ʻo tangutu ʻi muʻa kae tuʻu ʻa ʻAkesa. ʻAi tā e fuʻu hiva, ke fai hiva. Kā pē, kā pē. Hiva foki ʻa ʻAkesa ʻoku ʻikai ke toe ufi mai ia. Taimi ko ē ke motu ai hiva, fakaʻosiʻosi leʻo ʻa ʻAkesa. Tā pē mo pehē fai hiva. ʻAkesa, leʻo siʻi he ʻoku ke leʻo ua. ʻIkai. Hiva pē ʻa ʻAkesa. Kupu ua ko e pehē mai ʻa e fai hiva. ʻAkesa, ʻunu ki mui he ʻoku ke leʻo ua. ʻOku ʻikai ke pehē atu foki ʻa ʻAkesa ko hai ha taha. Pehē atu ʻa ʻAkesa ia, ʻoku ʻikai ke lalo ʻa tā hiva. Ko e ngaahi manatu melie ia ki he fefine ko eni. Koeʻuhi ka ʻi ai ha meʻa ʻoku vela ai, te ne ngaohi ia e kola ʻe nima, ngaohi e kola ʻe 10. Fefine fua kavenga. Fefine ʻofa ʻaupito ʻa ʻAkesa. Pea ʻamusia ko ē ʻa ʻAkesa, ʻoku tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau ō mai ʻo fakahāʻele koe. Mahalo ko e kiʻi finemotuʻa ni ka ʻoku mate ʻave au he hoʻatā taha. Ka neongo ia, ʻo maʻu e ʻOku tolu, ko e ngata ia ke manatu ia nounou ʻoku lava ke u fai. ʻĒmeni. Fakatulou, ko e taʻahine pē. Pea fakatulou atu mo e taha kotoa. Naʻa moʻoku ke fai ʻo kiʻi manatu melie kia ʻIa, ʻoku ou kei nofo Nuʻusila. Ko u haʻu heni meia ʻAkesa. Kau kiʻi fakahoko atu pē hoku fakahoko tuʻunga kia ʻAkesa. My dad is from Vavaʻu-Lahi. My granddad is Lelea, Viliami Lelea ʻAkesa, ki heʻeku fanga tamai. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau ʻasi ai he pō ni, ko e fāmili Lelea. I'm gonna put my family on the side and talk about Kesa as a friend. Talk about Kesa as a, no. Ko e meʻa ʻoku ou fie talanoa ko e kau kia ʻAkesa, how she smile everywhere she go. Her voice ring in my ears everywhere I go with her. Ko Kesa ko e ʻilo lelei ʻa Kesa, ia pa fefine ʻoku loto pē ke lelei e meʻa kotoa pē. Ke fetaulaki mo Kesa, hangē pē ko e lau ʻa Lua, so myself, I'm opposite to that. Pea ʻilo ʻe Kesa ʻoku ʻeiki ai hoku dad mo mautolu kātoa, pea haʻu leva ʻe Kesa ia ʻo tuku ki lalo ʻa e faʻahi fakapolitikale ʻoku muimui ai. Ka ko e fefine ko eni, neongo ʻene houʻeiki, ʻoku ʻeiki ʻiate au ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku mau ai, ka ʻoku mata fiefia maʻu pē ke sio mai kiate au, koeʻuhi ko ʻene ʻilo te u fai e meʻa ko ē ʻoku saiʻia ai. ʻE tala mai ʻe Kesa ʻoku ngaahi tēpile ʻe fiha, te u haʻu ʻo kai ʻene tēpile. Ko e talaange ʻe Kesa, ʻoku ʻikai ke u kai hoʻo tēpile. But because Kesa's kids, their dad is my cousin on my mom's side, ʻoku fusi maʻu pē au ia ʻa e ko ia ʻe ia au. So everywhere we go with Kesa, she knows that whenever she tells me to sit on the floor, I will do it without question because I know where I stand with Kesa. Kesa, ko mate ʻofa kia koe. ʻOfa atu Ben, Ben's mom. Neongo ʻenau nofo ʻi Liverpool, nofo ʻa Kesa ʻi Fiti. Ko e ʻaho ʻoku talaange ʻe Kesa te u ʻalu atu ʻo visit atu kia koe. Pea mai Kesa ko e ʻo vale pē ʻa Kesa ko ua mai ke ne never ke pehē ʻoku ou tuʻa ki ai. ʻAho ni Kesa ʻikai ke u toe fanongo leʻo ʻi he haʻofanga. A lot of people will turn their face when Kesa come in because that's her nature. She make noises. Her teunga will always be the blinkers there because Kesa always want to make sure that she look outstanding to everyone that was at the haʻofanga. Ko e pō ni ʻeku haʻu ki heni, ʻoku ou loto pē ke u haʻu ʻo fai ʻeku kiʻi manatu melie kia Kesa. Koeʻuhi ke u lava ʻo lea tala ʻoku ou ʻofa kia Kesa, mo ʻofa ki heʻene fānau, ki heʻene fānau kātoa. ʻOku ou ʻofa ki he taha kotoa ʻoku mau ʻi heni, ko e family, my dad's family, fānau fakamelitanga, mālō hoʻomou tuʻu muimui mai ʻia kimautolu ke fai e fatongia hotau kāinga Vavaʻu. Ko e kāinga naʻe polepoleʻaki maʻu pē ʻe Kesa he taimi ʻoku mau fetaulaki ai. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu Kesa, ʻofa atu Suli, Malia, mo Seini, mo Penisimani. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi kofo kotoa. Faʻē, ʻOtua, ʻoatu e fakatapu ki he fau, ʻa eni ko e puleʻanga tapu ki he pekia, ʻa Satoki. Ko e manatu mei ko e ʻaho eni ko e moʻui, he ko e tōtā pē fāmili ʻo opposite kia ʻAkisa. Meʻa kotoa pē te ne fai opposite pē ki Sūmia. Kesa. Naʻa fai pē ʻuli meʻa ko eni Kesa. Sio mai ka ta fakaiku Kesa. Ka ta kau ke kakai ke reki meʻa kotoa Kesa. Ko maau ia. Kesa ka te u hanga kātoanga. Tuʻa hoʻo koloa, tuʻa hoʻo meʻa kotoa, ko e tuku ʻi tonga reka kātoanga. ʻAu ē Kesa. Pea ko hoʻo pea he taimi kotoa pē, ʻe ʻalu ki he feituʻu kehe ʻa Kesa, opposite pē, sio kia Kesa, ka ko e fehiʻa ia, mā pē. Mā pē ʻa ia Kesa. Ka ke ka tala mai ke u haʻu, haʻu kātoanga, te u tala mai kia Kesa ʻio, te u ʻalu, ko e foʻi kātoanga fakamuimui ko eni naʻa pehē, te u ʻalu ki he kātoanga ʻene mokopuna, ʻe ʻikai ke u toe nofo. ʻAlu pē ki he miniti fakaʻosi, ko e pehē ko e kiʻi tehina. ʻAlu pē mo e tasila fakafofonga taua, ke nofo pē au. Kesa kapau naʻa ku haʻu, kuo ʻuma kiate koe. Ka tuku pē ʻeku taʻehaʻu Kesa, ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe, ʻe ngaahi taunono kotoa pē, ngaahi talau kotoa pē, ʻoku ou tui fakapapau, ko koe mo hola, mo lau pē ʻa kotoa, mo te Sāpate. I think to sum up who ʻAkesa was for us, I'll get my nephew to say it. We're here tonight to remember someone who didn't just walk into a room, ʻAkesa burst into it. Loud, proud, full of laughter and life. She had a way of making everything brighter, bolder, and definitely more fun. ʻAkesa had a laugh that filled a room and a heart that held so many of us in it. She was the one you called when she needed cheering up or when needed someone to tell her to get it together. With love and maybe a bit of sass. Yes, she was loud, but the loudness was joy, strength, and courage. It was how she showed love loudly, proudly, and without apology. So today, we don't just mourn ʻAkesa, we celebrate you, we carry your laughter with us, we remember your funny stories, your fierce hugs, and your way of turning even the dullest day into a party. And maybe, just maybe, we try to live a little louder, love a little bigger, and laugh a lot more, just like you did. We miss you, ʻAkesa, but your spirit that's never gone quiet, toka ʻa ʻi he nonga ʻa hotau ʻEiki Fakamoʻui. Fāmili faʻē ʻo ʻAkesa. ʻAkesa, ko ʻene faʻē taha ia ʻia kimautolu. Faʻē ko ē ʻaʻaku, longolongo, ʻa ia ʻoku tupu ai. ʻE hokohoko atu ʻa Milika, ʻoku ʻi ai hono fanga mokopuna heni, pea mo ʻene fānau, naʻe ko Nili, pea mo Langi mo ʻene fānau. Hoko atu ai ʻa Kisi. ʻOku ʻi ai ʻa Piukala, tuongaʻane ia mo e faʻē ko eni ʻa ʻAkesa. Pea hoko atu ai, pea mo Ane, ʻoku ʻi ai ʻene fānau eni, Polo mo Nita mo Sātisi. ʻOku mau kakato kotoa heni, ke fakafofongaʻi atu e fekaungāmamahi pea mo e fānau paea ʻi he houa ko eni. ʻAkesa, ʻoku lau momeniti pē pea ke puli atu. Ka mau hoko atu ai. Mau ʻofa hono kotoa atu pea mo e toenga ʻo kimautolu ko eni, mo e pōpoaki talamonū atu kiate koe, pea mo e fononga ʻoku ke fai. Mau ʻofa lahi atu, kae fakakakato atu he fānau ʻa e toenga ʻo ʻemau kiʻi polokalama ni. ʻAkesa, fanongo mai pē ʻoku ke fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho ni. Sio mai ki he tokolahi fāmili. ʻAi pē ha kiʻi hiva ke fanongo mai ki ai. When sorrow tauʻaki ʻo e fāmili, ko e ngaahi manatu melie ko ia, hokohoko atu pē, ʻoku kei hokohoko atu pē, te tau lele fakataha pē ʻa e feʻiloaki, pea mo e manatu melie, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. Pea ko e haafe ʻa e 12, ko e lotu tāpuni leva ia ʻo ʻetau ʻaho ʻi he pō ni. Ko ia ʻoku ʻi ai haʻane manatu melie, hoko mai leva, te tau lele fakataha pē pea mo e feʻiloaki, ko ia ko ʻetau taimi. Mālō. tā muʻa mo au ke siʻi fai atu ha kiʻi manatu melie ki he tokoua ko eni. ʻA ia ko hoku hingoa ko ʻAsena Laʻihakesa ia. Pea ko ʻeku manatu ki he tokotaha ko eni, taimi kotoa pē ʻoku siʻi ʻalu ange ai ki Tonga, ko au pē naʻe toe ʻi Tonga. Naʻe ʻikai ke pehē ke siokita e tokotaha ko eni. Naʻe vahevahe ange pē ʻene ʻofa ki siʻeku fānau. ʻAlu ange maʻu pē e taʻu kotoa. Pau pē ke ʻi ai e meʻa siʻi ʻalu ange mo ia. Kae tuku mai ʻeku fānau kae toki haʻu. ʻAho kotoa pē ʻoku ʻalu e tokotaha ko eni ki māketi. Haʻu ia mo e fuʻu fatunga pele. Pele ko eni ʻoku haka. ʻOku ʻikai ke pele ʻoku sai, kuo mā ia mo e meʻa. Ko e kesa, ko e pele ko eni ʻoku ʻikai ke sai tama. Naʻa ku fakafaʻia pē he kiʻi finemotuʻa pea u fakatau kātoa mai pē ʻa e pele ʻa e fine. Ko e tangi, ko e tokotaha ko eni ʻoku ne maʻu ʻa e ʻofa lahi ʻaupito. ʻAlu e taha ki māketi, ʻohovale pē kuo uta mai he ma meʻalele ʻa e siana. Ko e kesa ko e siana. Talamai ʻe he tokotaha ko eni, ko e siana ko eni naʻe siʻi tuʻu pē ʻi māketi. Penipeni. Ko hono kiʻi foha ʻi falemahaki. Ka ʻoku ʻikai ke lava totongi. Ē, naʻa lele atu ko ē he meʻalele ke ō totongi e meʻa kau pehē ange au ki heʻeku fānau. Fela ka hanga siana tāmateʻi atu he hala. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻe Kesa ē ko e hala ke na maheni pe ʻoku na fāmili. Ko e siʻi sio pē ʻa Kesa ki he ngaahi tuʻu pehē ʻoku siʻi fakaʻofaʻia ia ai. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi ki he tokoua ko eni. ʻAonga lahi ʻene tokoua ko eni kiate au mo e fānau. Kae pehē kia kimautolu kotoa pē. ʻIkai ke pehē mai ʻe Kesa ia ʻoku hā ē, ʻoku hā ē, ʻoku kei ʻofa tatau pē ʻa Kesa he taimi kotoa pē kiate kimautolu. Kesa, maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate koe. Kole fakamolemole atu, naʻa kuo tōnounou meiate au mo e fānau. Hanga muʻa siʻi fakamolemoleʻi kimautolu. Tala atu homau ʻofa ki faʻitoka. Mautolu eni siʻi toe pē, ʻofa pē ke mau maʻu ha foʻi ʻulungaanga ʻia koe. Ko e ʻofa pē. Ko e tokotaha ko eni, ko au ko e meʻa lahi ai ko e ʻofa pē. Talamai ʻe Kesa ʻofa ni, foaki e nima toʻomataʻu ki Sena kae haʻu e nima toʻohema. Ka ʻoku ou sio pē ki he tokotaha ni ʻoku pehē pē ʻene moʻui. ʻIkai ke toe fakataleʻi ha meʻa ʻe taha. ʻOku ou fakamālō lahi atu eni ki he siʻi fāmili ʻeku tamai, kae pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻeku faʻē. ʻIkai ke te hela fakamatala hingoa naʻa siʻi tō ha taha, pehē kia kimoutolu kotoa pē kāingalotu, talu e hoko e meʻa ko eni ki he tokoua ko eni, mo hoʻomou siʻi tuʻu ange homou loto fale masiva, hoko ia ko e vaikauʻaki kiate kimautolu. Hangē ko e lau, ʻoku ʻikai pē ke fakangata e ʻofa, ʻofa, toki fakakakato atu pē ʻe he ʻEiki kiate kimoutolu, ʻoua naʻa hoko hoʻomou foaki ko ha masiva, ka kole pē ki he ʻEiki ke ne toki fakakakato atu ʻemau fakamālō, ʻOtua ʻEiki ʻofa atu. Fakamālō atu, fakamālō atu ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili, ʻi he ngaahi manatu melie kotoa pē. ʻOatu ʻa e kiʻi fakamanatu ko eni ʻoku ʻomai mei he tangataʻeiki pātele. Mou kātaki fakamolemole ko e falelotu eni. ʻOku ʻikai ko ha holo eni. Mou kātaki ʻo kiʻi fakaʻapaʻapaʻi pē falelotu. He ʻoku ʻikai ko ha holo eni ko e falelotu, ko e kole ʻoku ʻomai mei he tangataʻeiki pātele. Fakamolemole ke tau tauhi ange e kiʻi molumalu ko ia ke maau. Kole atu ai pē ki he ngaahi manatu melie, hokohoko atu, vave pē ʻetau taimi. Mālō. Fakatapu kuo ʻosi aofaki mei Moʻani, tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u kau atu ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Meliame ʻAholelei Tupoutuʻa Toki Beard. Ko e tehina fika fitu siʻisiʻi au ʻo ʻAkesa. Pea ko e taʻokete eni naʻa ma nofo ma feohi ʻi ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku ou ʻilo pē au ia ʻoku ʻikai ke loto ke u lea he ʻaho ni. He ʻoku tala pē hoku leʻo vale, ka te u kiʻi hao hake ai leva ke fai haku kiʻi fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki ki hoku taʻokete. Pea he ʻikai ke u toe fuʻu lea au ia he naʻa ku ʻosi tala pē au e ngaahi meʻa naʻa ku loto ki ai heʻene kei moʻui. Ko e taʻokete ko eni, ko ʻetau vahevahe pē ʻa tautolu kāinga. Lahi he ngaahi taimi, tau toki tangi lauʻaito, he mole e taʻokete, mole e tamai, mole e faʻē. Ka naʻa ku nofo au mo e foʻi moʻoni meʻa. Ke u vahevahe tatau ai pē ia pe tau ki fē. ʻOsi ʻilo pē au ia kuo mate e kakai ia maʻa homau fāmili. ʻIkai ke u maʻu au ia, kei mahuʻinga pē hoku sisitā ʻaʻaku. Naʻe ʻofa ʻaupito pē ia kiate kimautolu, he naʻe haʻu ʻo manatuʻi ange kimautolu ki Tonga. Ke ʻomai kimautolu ʻo ʻomai maʻu e faingamālie. Pea ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. Manatu, pau pē ke fai. Manatu maʻu pē ki he ngaahi lelei. ʻOua ʻe tō hake kovi, ʻoku ʻi ai e kovi, ko ʻetau tōnounou kotoa pē. Pea ko e taʻokete ko eni naʻe pehē, ko e hā pē meʻa ia lea kia ʻAkesa, te u tulituli pē au ke fai. ʻE tokoni ki heʻene fānau, tokoni ki he kavenga fakafāmili, pea ko e taimi lahi ʻoku tala kiate au ʻoku ou fie pālangi. Pea ka ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Kesa. Ko e ʻalu kae fēfē, ʻe tuku mai fānau ke u fēfē. Ka kehe, heʻikai ke u, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. ʻOku tuʻu pē ʻeku falala, he naʻa ku sio ki he meʻa naʻa ke tā. Ko e fefine loto lahi koe. Pea te u hoko atu. Ka naʻa ku fakaʻuʻu pē ko hoʻo ʻuhinga ko hoʻo lahi. Pea ko eni, ko e ʻaho ni, kuo ke tatau mai. Pea ko ia ai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOua te ke tuʻatamaki. ʻA e hangē pē ko ʻeku lau, ko Sihova hoku tauhi. Pea ko ia pē hoku tauhi mo e fānau ʻi he hoko atu. Ko e hā pē meʻa te mau fai, te mau ngāue fakataha pē. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke fai pē haku kiʻi hiva. Neongo pē ʻosi ʻilo pē au ʻikai ke saiʻia ia heʻeku hiva. Pea teʻeki ai pē ke mou fanongo moutolu heʻeku hiva. Ka te u hiva he pō ni, ke u fakaʻapaʻapa ki hoku taʻokete. ʻEne tokoto ko ē ʻoku ʻosi kalokalo hono ʻulu ʻona ia, ka te u kiʻi talahuʻi pē au he pō ni ʻo ʻai ʻeku kiʻi foʻi hiva. ʻAho ko ia fakaofo, ʻaho ko e tukulolo. Pule ʻa Sēsū ʻi hoku loto, ʻaho heʻikai ngalo. Sēsū ko koe, ʻofaʻanga ʻo Laumālie. Te u hiva ʻo kaila fiefia, haleluia, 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 haleluia. Toka hoku taʻokete ʻi he nonga mo e melino ʻa Kilisitō. Lava tuʻa maʻu ho kalauni naʻa ke ngāueʻi. ʻOku ou ʻofa lahi atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa, fāmili, kāinga ʻofa, fāmili tamai, fāmili faʻē. ʻI ai haʻamau tōnounou ʻoku ou kole fakamolemole. Kiate au mo e fānau, ʻoku ou kole fakamolemole kiate kimoutolu. ʻI ai ha tōnounou ʻa e taʻokete ni, ʻoku ou kole kiate kimoutolu, kātaki fakamolemoleʻi ange, kae ʻatā hono hala ke siʻi fononga ki hono ʻapi maʻu. Leveleva e malanga kae tatau atu, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō. Mālō, mālō, Paul. Ko e moʻoni ko ē naʻe ʻikai ke fanongo, ʻikai ke fanongo atu ʻa Kesa ʻo hoko ka ʻoku ne toki fanongo atu eni ki hoʻo foʻi hiva ko eni naʻe toki ʻosi, ʻoku ne fanongo lelei mai ki ai. Mālō ke hoko atu ai pē ʻetau manatu melie, taimi tatau pē pea mo e feʻiloaki, ka hoko 2012, ko e tāpuni ia ʻetau lotu tuku ki he pō ni. Mālō. Tulou mo e fakatapu ʻa e ʻOtua. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai ha manatu melie ki he tokoua ko eni. Ko ʻAkesa Tuki, ko e fefine naʻe kehe pē ʻene sitaila ʻana. ʻIkai ke u toe ʻiloa ha taha ʻoku tatau ʻene sitaila mo e sitaila ʻa e tokoua ko eni. ʻI hono leʻo, ʻi hono ʻulungaanga, meʻa kotoa pē ʻoku ne fai makehe pē ia mei ha toe taha. Tau sio atu tautolu ia pea tau pehē, ko e fefine ʻoku fēfē? Ko e fefine ʻoku lea moʻoni. Meʻa pē ʻoku ne fakakaukau ʻi hono loto, ʻoku ne pehē ʻoku moʻoni, pe ʻoku moʻoni ia kia koe, pe ko hai, ka ko ʻene moʻoni ʻana ia ʻoku lea pē taimi ko ia ʻi heʻene fakakaukau. Ko e fefine naʻe loto maʻa. Fefine ka ʻita, ʻe fakamolemoleʻi pē ia hoʻatā. Ka ʻita pongipongi, sai pē hono loto ʻona ia. Vave ʻaupito ke melino hono loto. ʻAkesa Toki, toka pē hoʻo fakalakepa. Ko e ngaahi ʻaho eni ʻe fiha, mo ʻeku tala pē ho ʻulungaanga ki he kāingalotu. Ka ʻoku ʻikai pē ke sola ha taha ia ki ho ʻulungaanga. Sio hoʻo fānau he pō ni. Ke ʻaukau mai ʻa e kāingalotu mo e maheni mo e ngaahi feleni, kaungāmeʻa, ke nau fakaʻapaʻapa fakaʻosi kiate koe he pō ko eni. ʻIkai ngata pē ai, ko e kiʻi fāmili kotoa pē mei he tapa kotoa nau ʻaukau mai. Haʻu ʻa ʻAmelika, haʻu ʻa Tonga, haʻu ʻa Nuʻusila, haʻu kolo kotoa pē ʻAositelēlia ni, ko ho fāmili ʻoku nau feinga mai. ʻAmusia ko e kakai ʻoku nau ō mai ke fakamāvae atu ki hoʻo folau. Siʻi lava mai ʻa Sena mei ʻAmelika he pongipongi ni, siʻi tulitulikaki mai pē ʻo aʻu mai. Ke fanongo hake pē ʻa ʻAkesa he meʻa kotoa pē ʻoku hoko he pō ni. ʻIkai ke ha meʻa ʻe puli kiate koe. Hoʻo ngaahi feleni, nau ō mai ʻo fakafeʻiloaki atu kiate koe, mo fakamāvae atu ʻaki ʻa e leʻo ʻo e ʻofa. He ko e fefine koe naʻa ke ʻofa lahi ho kāinga. ʻOfa lahi ho ngaahi kaungāmeʻa. Fefine koe naʻa ke nima foaki. ʻAukau mai ʻo fakatuʻunga mei Nuʻusila. Ke nau ō mai ʻo fakahekeheka siʻo folau. Fānau ʻa ʻAkesa. Taimi lahi ʻoku mou fakakaukau pe ko e hā ko e meʻa ʻoku pehē ai hoʻomou faʻē. Holi pē ia ke ʻi ai e feituʻu ke ʻalu ki ai. Ka ko e monūʻiaʻanga e fefine ko eni, ne maʻu e tāpuaki mei he ʻOtua, ko e fakaʻapaʻapa ʻene fānau kiate ia. Nau tauhi hangē ha kuini ʻenau tauhi ʻa ʻAkesa. Kātoa e fuʻu fānau fefine ko ē tolu, taha pē lea ʻa ʻAkesa ki ai. Ko e ua, ko e mafahi, hūfanga he fakatapu. Ko e fefine naʻe anga velevelaʻa. Pea ʻoku manavahē moʻui ʻene fānau ʻaʻana ia, ke nau toe fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke loto ki ai ʻa ʻAkesa. Fakamālō lahi atu ki ho kāinga kotoa pē, ʻi hoʻo tamai, ʻi hoʻo faʻē. Nau ʻaukau mai, ʻanepō siʻi haʻu e kāinga hoʻo faʻē, fai fatongia, fafanga e kāinga, fafanga e kāingalotu, ʻa e manatu melie ʻa ho ngaahi fāmili ki ho tōʻonga. Fakamālō lahi atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi fale ni. Ko hoʻo haʻu ki heni, ko e hā? Ko e ʻofa. Ko e koloa pē ia ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua kia kitautolu ke tau fai fononga holo mo ia. Ka mole ʻa e ʻofa, kuo mōmoa e ʻōseni. ʻAkesa, hanga hake ki ho ngaahi feleni, hanga hake ki ho fāmili, nau ʻaukau mai he ʻofa. Ngaahi kakai naʻa ke feleni mo kinautolu, ʻoku ou fiefia ʻenau feʻiloaki mai he pō ni. Nau ō mai ke nau say goodbye kiate koe. Siʻi John Leao ena, siʻi lava mai ʻAkesa ke siʻi say goodbye kiate koe. Fiefia lahi ʻi heʻetau fetaulaki he pō ko eni. Ngaahi kakai naʻa nau feleni mo koe, ʻoku ou ʻiloʻi nau lava mai ke tau kaungā kau. Koloa ʻa Tonga, ko e fakamālō. Fakamālō atu. Siʻi lava mai ʻofefine ʻo Fukaʻeiki Toki mei Kenipela. Daphne, siʻi kakau mai, siʻi tohi mai ʻanepō, ʻe siʻi fai ʻAkesa ʻafē, te u feinga atu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kiʻi fāmili hoʻo faʻē mo hoʻo tamai, tohitohi mai ke feinga mai. Fakamālō lahi atu hoʻomou manatu ʻofa ki hoʻomou mehikitanga, ko hoʻomou faʻē, ko hoʻomou tokoua, ko hoʻomou kui. ʻA e fefine ko eni ʻoku ne ʻeʻepa hano fakalakepā he pō ni. Fakamālō atu ki he siasi, ʻa e tauhi, ʻa e pule ngāue. Mālō muʻa hoʻomou ʻofa. Mālō muʻa siʻomou fakaʻatā e fale ʻeiki ke mau siʻi ō mai ʻo malu ai. Fakamālō lahi atu ʻaupito he ngaahi lotu mo e ngaahi losālio kuo mou momoi hake maʻa e faʻē ko eni. Hangē ko ia naʻa ku faʻa lea pē mo fani atu he uike ni. Fefine naʻe faikehe ʻene tōʻonga kotoa. ʻAi pē ia meʻa kotoa ke makehe pē ia. Pea ko au ʻoku tokoua ʻaku ko ena naʻa mou fanongo naʻe lea pē ki ai, ko e fefine ia ʻoku mā ia. Ke fiemaʻu ia ke ʻalu ki ha kātoanga fanongo ʻoku lea leʻo lahi ʻAkesa, ʻoku mā ia. Kae ʻoua te mou mā moutolu he kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tufa talēniti kehekehe. ʻAnge talēniti ia ʻoku makehe ki he fefine ko eni ke longoaʻa. Ka tokanga ki haʻo meʻa ʻoku lea atu pē, mai ē maʻaku. Mai ē maʻaku. Ke ke kea atu ia pe te ke ʻita pe ʻikai. Ka ʻikai ke ʻi ai haʻane meimei mā ʻana ʻe taha. Lea atu pē ia ʻaki hono loto, fiemaʻu e meʻa ko ē pe ʻoku ne fiemaʻu. Pea ka ʻalu ia ki ha kātoanga mali, pe ko ha fakamaʻu mali, ko ʻene tangutu. Fonu e meʻa kehekehe tafaʻaki, tō mai ē. Ui atu ke tō mai meʻa ko ē. Tō mai e meʻa ko ē. ʻIkai ke ʻi ai haʻane teitei teki atu ʻana ia ki hoʻomou sio mai. Ka tala pē ia ʻene meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Ko e fefine, hangē ko ʻeku faʻa lea ki ai. Naʻe faikehe, pea makehe pē siʻene tōʻonga. Tā ko ē ko e foʻi mafu ia, fonu ia he ʻofa. Fō lahi. ʻOfa lahi. ʻOfa ki hono fanga tuongaʻane. ʻOfa ki hono fāmili. Naʻe siʻi motuʻa ʻoku tuongaʻane naʻa ma nofo ʻi Brisbane. Ko ʻene ʻaho vahe pē, tatangi e telefoni, ko ena kuo transfer atu ʻa Sēniti, ke kumi ʻa Tapaka ʻa Sati. Ko ena kuo transfer atu. Taimi ko ē ʻoku vahe ʻene penisoni kuo ne transfer. ʻAkesa, ko ia toe tā ange ke transfer. ʻAlu ko ia. Fiemālie kuo lava hoʻo ʻofa mo hoʻo tokoni ki he fāmili kotoa pē. Ko ʻene tala mai ko ʻeku fuʻu vahe, fuʻu penisoni pāpela. Pāpela ʻeku penisoni, ko ia ʻoku fai ʻaki ʻene ʻofa. ʻOfa ki he kakai kotoa pē. Ko ʻene naʻa mou fanongo ki he lea mai hono tehina mei Tonga. Ko ʻene ʻalu ki Tonga taki mai e kau homeless ko ē he māketi, ʻomai ki honau ʻapi ʻo fafanga ai. ʻAsena, ke sio koe ki he tōʻonga ho taʻokete. Makehe ange pē ia mei ha toe. Kehe pē ʻene sitaila ʻana. Ko e sitaila ko e ʻofa. Mālō Paasi. Ko ʻene kusi ʻau kau mai ho kāinga. Ke nau ō mai ʻo fakamāvae kiate koe ʻAkesa. Fakafiefia. Kāinga ē, naʻe ʻikai ke toe fai ha fetaulaki, ko ʻenau tau fetaulaki kotoa mai ki Senē ni. Kia ʻAkesa. Koeʻuhi ko e hā, naʻa nau ō mai ko ʻenau manatu he naʻe ʻi ai e ʻofa ʻa ʻAkesa naʻe fai kia nautolu. Pea ko e ʻaho ni, pay out hoʻo ʻofa ʻAkesa, te ne out mai kakai kotoa pē, ke nau fakamāvae kiate koe. Nau ʻofa lahi mai kiate koe, mo nau ʻomi ke nau fakamāvae kiate koe he kuo pongipongi pē, kuo ke pulia atu. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Siʻi Kolini eni mo siʻi ʻUmulovo. Naʻa lava mai mei Nuʻusila neongo siʻi alangavaka e motuʻa ho tuongaʻane. Ka ʻoku siʻi feinga mai pē ʻa Siosiua Toki mei Nuʻusila ke haʻu ʻo fakamāvae atu kiate koe. ʻOfa lahi atu ʻaupito. Ko e tuongaʻane ena naʻa ke ʻofa taha ai ʻa Kolini Toki. Ko ena ʻoku ne aʻu atu ke mo feʻiloaki. Kae ʻAkesa, fakangalongataʻa ho tōʻonga. Ko e ʻalu ki Nuʻusila ke tai atu pē kia Kolini. Mai e paʻanga ke ʻalu ki ʻOtahuhu. Fai e shopping. He toe ʻo taʻetuku e ō mai. Fiemaʻu pē ke 1000 pē, pe ko e 500, 800, pē ke fiemaʻu ia ke ʻatu ha kiʻi 200 kae. Fefine lea hangatonu. Fakamālō lahi atu ʻaupito ʻAkesa, he hoʻo sitaila. Sitaila ia ʻoku fanongo e kakai ia ki ai he pō ni pea nau ofoofongia. Ka ko e fefine pē ko ē naʻe ʻofaʻi ho kāinga. Koeʻuhi ko e hā, koeʻuhi ko e ʻofa. Fakamālō lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Manatu melie pē ka ʻoku faingataʻa ke vete homau hua mo e tehina ko eni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he kau ʻāngelo tataki atu koe siʻo fononga, siʻau nofoʻanga, ke ke nonga mo ke fiemālie ai. Tuʻa ʻofa atu, leveleva e malanga kau tatau atu. Kole pē ke maʻu e faingamālie ko eni ke kaungā kau ai pē ʻi he manatu melie ki he tuofefine ko eni. Kole ke u ngāueʻaki pē ʻa e fakatapu kuo ʻosi hono fai, kamata ʻaki ʻetau ngāue fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni ki he tuofefine ko eni ʻAkesa. Ko hoku hingoa ko Paasi Hiva ʻAho au. Ko e mokopuna au ʻo Liemālohi Toki, ko e faʻē ko ʻAsinate Fuakautuʻu Toki. Pea naʻe mali pē ʻa mau faʻē ki Pelehake. Pea mau nofo Pelehake ai pē. ʻIkai ke fai ha sio ia ʻi Vavaʻu. ʻIkai fai ha sio ʻi Tuʻanuku. Ke langa ai ha manatu mo ha ʻofa ʻo hangē ko ia ko e ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko hoto toto ko e meʻa fakalangi, pea ʻoku lalanga ia pea mei ʻitāniti. Ko e ʻaho ko eni, ko e fuofua feʻiloaki mo e tuofefine ko eni ʻi he 2016. Ko e taʻu ia naʻa mau hiki mai ai pea mei Nuʻusila ʻo mau nofo ʻi Melipoane. Pea ne ʻosi lava mai ki Senē ni ʻo ma feʻiloaki ai mo e tuofefine ko eni. Ko e meʻa mālie kiate au fāmili, hangē ko ia naʻe tāpaekina e ngaahi manatu melie ʻa e ʻulungaanga taʻefakaofoofo ʻa e fefine ko eni. ʻE tatau ai pē ia kia ʻAkesa, ʻanenai, ʻaneafi, mo e taʻu ni, mo e taʻu kuo hili. Pe ko e hā e fuoloa e vāmamaʻo, pe ko e hā e fuoloa pea mo e kamata e fesiofaki, ʻoku hangē pē ia naʻe fuoloa pē ʻa e maheni. Tōʻonga e fefine ko eni fai e manatu ki ai. Pea mo e ʻofa lahi atu, mo e fakahoko atu ʻa e ʻofa mei he fānau mo e makapuna ʻo Liemālohi Toki. Mahalo ko au pē ʻoku ou ʻi heni ke u fakafofongaʻi atu e lea ko eni mo e ʻofa pea mei Maluʻamapa, mei homau faʻē, kiate koe, ʻAkesa Falaua, pea tauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne takaofi atu ʻo fakamalumalu koe lolotonga pē ʻetau māvae. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Ko e fānau mo e fanga makapuna kimautolu, Nafitalai Solaʻa mo Tīmote Māsima. Pea ko ia, ʻoku ou loto ke u tuʻu ʻo fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Pea tuku pē muʻa ke u fai atu e manatu melie ʻi he lea fakapālangi. When my mom died in 2014, ʻAkesa was there. Ko e tama au ʻa ʻEma, ʻofefine ʻo Saia Māsima. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e taimi ni, mahalo kuo ʻosi ʻa e launima ʻe 10 hono koka atu ʻa ʻAkesa mo ʻEma ʻi langi he taimi ni. If anybody knows, sometimes at 5 o'clock in the morning, the phone would ring. ʻOku mau pehē ni pe ko hai ʻoku tā pongipongia mai ki ʻapi. Tā ko ē ko ʻAkesa ia mo e fanga foʻi news. For those that, our current generation, you know the tea, that was ʻAkesa and my mum. They knew all the tea. Ko ʻAkesa ko e meʻa lahi, meʻa siʻi, fāmili ʻemau faʻē, naʻe ʻi ai ʻa ʻAkesa. Ka ko e fānau ʻa ʻAkesa, ko e toe fāmili pē ia ʻo mautolu ʻi he faʻahi koka. Naʻe mālōlō ʻemau faʻē, naʻe ʻi ai ʻa ʻAkesa. Pea ʻi he mālōlō e tokoua ʻemau faʻē, naʻe siʻi ʻalu ange pē ʻa ʻAkesa mo ʻene wheelchair, neongo naʻe ʻikai ke u ʻi heni, ka naʻe ʻalu ange pē mo ʻene fānau, koeʻuhi ko ʻene manatu melie ki heʻene faʻē. ʻAkesa, ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa Melaia he pō ni. Ka ʻoku tala mai pē ʻene ʻofa kiate koe. ʻOfa mai ʻa Melaia, ʻofa mai Tīmote Māsima, ʻofa mai ʻAna Kafoʻatu, pea pehē kia Pāsepa Finehongeʻanga. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Anybody who knows ʻAkesa, if she got ready, she had to look good. All types of lace in the world, you wouldn't find it on ʻAkesa. But if she looked good, her children had to look just as good as her. She was one who loved her children with her whole entire heart. Pea naʻa mau anga pē sio ai ʻemau tupu hake. Ka neongo ia, Mau maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe Toni, Tomasuli, Penisimani, Seinisi Moa, Malia Koleti. ʻOatu ʻemau pōpoaki ki he kaungā mamahi kiate kimoutolu. Mau ʻofa atu kiate koe ʻAkesa, toka ai he nonga ʻo ʻetau ʻEiki Huhuʻi. Mālō. that you have. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah, yeah. 'Cause all my life you have been faithful. All my life, all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Yes, you have. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Kole pē ke u hūfanga pē he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻA e tuku pē muʻa kiate au ke u hanga ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e komunio ʻa ʻAkesa, ha kiʻi manatu melie maʻa e faʻē fita ni. Ko ʻAkesa, ko ʻenau ngāue mai pea mo ʻAkesa ʻi he komunio ko eni mau fakaofiofi ki he taʻu ʻe 20 tupu lahi ki he meimei 30. Ko e faʻē fita ko eni, hangē ko e ʻū lea kuo ʻosi hono fai kimuʻa. Ko e faʻē fita taikaila, faʻē fita ʻiteʻita, ko e faʻē fita hangē pē ko e ʻū lea kuo ʻosi tala kimuʻa ē. Ka ʻoku ʻikai ko ha fefine ʻoku ne puke fuoloa ʻa e ngaohi meʻa ko ia. Ko e fefine, ko e ʻuhinga pē taumuʻa ʻene lea ʻaki ki he faitotonu, ha ngaohi meʻa ʻoku sio mai ʻoku fehālaaki. Pea ʻoku mau fakamālō mautolu kia ʻAkesa ki he ngaohi akonaki lelei ko ē, neongo pē naʻe fuʻu leʻo lahi, ka ʻoku sai pē ia. Ka ʻoku ou tui ko au pē taha, ʻoku ou tui ko e komunio, ʻoku nau mate kotoa ʻi Ilifia ke nau tuʻu ʻo lea kia ʻAkesa. Ko au pē taha ʻoku talu pē fononga mai ʻaʻaku mo ʻAkesa. ʻOku ʻikai pē ke teitei ʻita mai, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku faʻa ʻita mai ʻo talaange, ʻita ia ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. Ko koe ia pea mo Sēsū, ko e taimi ʻoku ke sio mai kiate au, ʻoku sio mai kia Sēsū. Ko au ko e fakafofonga au ʻo Sēsū. Ko e taimi ia ʻoku holo ai e vela e fefine ko eni. Tau ʻosi fanongo pē tautolu hono hisitōlia. Ka ʻoku ou tui, ko e komunio ko eni, fānau iiki he taimi ni kuo nau hiva, kuo nau lātaki, kuo nau lalai, naʻa mau feohi mai. Ko e faʻē ni naʻa ne hanga ʻo ʻohake kinautolu ʻi he ngaahi meʻa fakalotu kotoa pē. Naʻa ne hanga fakamāfanaʻi ʻa e ngāue ʻa e siasi ke mahino ki he fānau, ʻa eni ʻoku fai ʻene fānau ʻi he taimi ni. Ko e hake ʻemau meʻa ki he meʻa ʻa e fānau, tala ʻe ʻAkesa, tuku ia. Te u ʻoatu e silini ke ʻave ki McDonald nautolu. ʻO talaange, siʻi ʻAkesa, fakamālō atu ʻaupito. He ko ʻAkesa naʻe sekelitali e komunio ko eni. Ka ʻi heʻene sekelitali ne maʻu kātoa pē ʻū lakanga. Pea u talaange, ʻAkesa, ʻoku ou fiefia au he ʻikai ke toe helaʻia au. Fai kātoa ʻe koe. He ʻoku pehē ange ʻene ʻulungaanga, he ʻoku māfana pē he tapa kehekehe ʻo e ngāue. Mei he fai hiva ki he pule hiva ki he tauhi mo e hā fua pē ha ngaahi lakanga kotoa ʻi he siasi. Ko e fefine ʻoku pehē hono ʻulungaanga. Mau lava atu ki he mau ʻetau retreat fakakomunio kātoa e vāhenga Sydney ni pea mo Melipoane, Brisbane. ʻOku ou ui mai hoku hoa mei mau nofo kehekehe pē. Mau nofo kehe pē kakai tangata, nofo kehe pē kakai fefine. Ko e matau ko ē ki ai ui mai hoku hoa. Haʻu ko ʻĀkesa ni ui atu. Tauange meʻalele ʻa ʻĀkesa. Fakahā hake puti. Ko e fuʻu kato leta ʻeni ʻe nima ʻoku ʻi ai. Ko e tala ʻĀkesa, ke ʻalu koe ʻo holiday. Talamai ʻĀkesa, ʻoua te ke toe lea mai ho ngutu, fai hifo ʻeku uta. ʻO hangē ko e ʻū laulea naʻa tau fanongo ki ai kimuʻa, ngaahi ʻaho kimuʻa atu. ʻE fefine teuteu. Ko ʻene teuteu. Ka ko e fononga ko ē mo e kato, ko e fononga mei ʻolunga ki lalo. Ko e foʻi hake ʻoku māʻolunga. Sai e ʻalu hifo. Ko e teuteu ko ē ke ʻalu hake, ʻoku ou talaange ki he hoa ta hola naʻa ui mai ʻĀkesa. Pehē mai ʻĀkesa, ʻoua ʻe ke toe hola kae puʻe atu ka hai. Ka ko e nofo ko ē ʻi he retreat area. ʻOku ʻi ai homau taimi. ʻOku ʻi ai homau taimi ke mau ʻā ai, ki he lotu pongipongi. Pea ʻoku ʻomai leva e polisi ke ne hanga ʻo leʻo ʻa e nofoʻanga. Kuo pau ke te tuʻu kita he nima, ʻo lue holo mo e fafangu ʻo tā, ke nau tuʻu, ko ia pē tōmui ange ʻe tōmui. Pea hono tā atu ko ē fafangu, haʻu ko ē ʻĀkesa ʻo fakamatala he retreat. Pātele, fakamoʻui e kau tangata ko ena naʻe tā fafangu, he naʻe ʻikai ke nau tā nautolu ʻo lue ʻi tuʻa, naʻa nau tā nautolu mo toe hū ange nautolu ki fale. ʻOku tala, sio ki he ʻulungaanga ʻo ʻĀkesa, ʻene faʻahinga ʻulungaanga pē ia ʻoʻona, ʻene hanga ʻo fakamāfanaʻi e faʻahinga ngāue, ʻo tauteaʻi ai siʻi mātuʻa kotoa. Toe ʻai mai tā fafangu ke u ʻalu ʻo tā fafangu, talaange ʻikai, naʻe hanga ʻe ʻĀkesa ʻo fakamoʻui e ʻuluaki, heʻikai ke u toe ʻalu au. Ko e fefine ifo ʻa ʻĀkesa he ngāue mo ia. ʻUhinga ʻe taʻeoli pē ia kapau ʻe ʻikai ke te hanga ʻo mahinoʻi ʻa ʻĀkesa. Ko ʻĀkesa ia mei fuoloa. Ko e fefine naʻe ngāue faʻē fofongaʻi tamai. Ko e faʻē fofongaʻi tamai, ʻoku fakaʻuhinga ia ʻene tauhi fakafaʻē, pea ne toe tauhi fakatamai pē ki heʻene fānau. ʻI he ngaahi taʻu ʻi heʻenau kei iiki, ʻo aʻu mai eni ki heʻene siʻi mālōlō, naʻa ne fai ʻa e foʻi ngāue ko ia, ko e faʻē fofongaʻi tamai. ʻĀkesa, mau fakamālō atu kiate koe ʻi he ngaahi lelei kotoa pē naʻa ke tuku mai ʻi he komunio kae ʻumaʻā e siasi. Mau fiefia, neongo ko e māvae, pea neongo naʻe sio mai e tangata kotoa ia kiate koe, ʻo pehē ʻe fēfē nai ha ʻaho ʻa ʻĀkesa. Tā ʻoku moʻoni pē ʻEiki ia. Ko au ʻoku ou fai fakamaau, ʻoku ʻikai ko kimoutolu. ʻA ia eni kuo ne ui ai ʻa e faʻē ko eni ke muʻomuʻa mai ia kiate ia, ka mau toki muimui atu mautolu ʻĀkesa pe ko fē ha feituʻu te mau ʻi ai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e pōpoaki fekaungāmamahi fānau. ʻĀkesa, ʻoku ʻoatu ʻemau talamonū kiate koe. Mau sio pē he ʻaho ni, mau mahinoʻi pē kia kimautolu koe, ko e fefine matakāinga, fefine matafāmili koe, ki he fuʻu lauiafe kuo nau ō mai ke teuteu hono fakahekeheka e folau ʻoku taʻe toe lava ke liliu ʻe ha taha. Ko ia ʻoku mau ʻoatu e fakamālō, mau fie talamonū atu pē kiate koe, fakatauange pea mo e kau ʻāngelo ke nau tataki atu ho laumālie ki he fatafata ʻo ʻEpalahame, ke tau toki fetaulaki ai ʻi ha ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ui ʻa e ʻEiki kiate kimautolu. Leveleva kau tatau atu ai. Mālō. His presence.